今からピーター・ピオット博士の記者会見を行いたいと思います。ピオット博士はですね、最近ではエボラの父とか言われてエボラで話題になっていますが、それと同時に国連のUNAIDS という国連合同エイズ計画の事務局長を1995年から2008年まで14年間にわたって務めてこられたということで、エボラ、それからエイズのエイズ対策に関してはもう世界的な権威指導者であります。でこれまで日本記者クラブでもUNAIDS の事務局長時代に何回か記者会見していただいたんですが、今回は新しくご著書が日本語版が出版されて、Thank you for waiting. We will start the press meeting. He is recently called the father of Ebola, but of course he is known as the executive director of the UNAIDS from 1905 to 2008, which is as long as 14 years. In the area of Ebola fever or AIDS HIV, he is a world authority. He has also visited our National Press Club a couple of times before, and this time he is in Japan because the Japanese version of his latest book has been translated and published. このノータイムトゥルーズというエボラとエイズと国際政治という本なんですが、そういうこともあって、今回ぜひグローバルな感染症対策についてですね、お話をお伺いしたいということで、記者会見をお願いしました。ピオット博士は、第2回野口英世アフリカ賞の受賞者であり、から現在ではグローバルヘルス技術振興基金という公益社団法人のグローバルヘルス技術振興基金というところの理事も務めておられます。日本とも非常に関係が深いのでですね、またいろいろお話を伺った後でご質問をしていただけたらと思います。それではよろしくお願いします。I have just indicated the book No Time to Lose, which was the original English version. He was also the recipient of the second Noguchi Hideo Africa Award. He's the director of the G-HIT at this moment, and in many ways he has a deep personal relationship also with Japan, and that is why we are very happy to invite Professor Pio to the club. There will be his initial presentation, and all of you will have some opportunity to ask questions later. Professor Pio. Thank you very much, Yata-san, and good afternoon, everybody. Thank you for coming to this press conference. 宮田さん、ご紹介ありがとうございました。皆様もお忙しい中ありがとうございます。I think I must have spoken here at least 10 times, particularly when I was executive director of UNAIDS, and it's always a pleasure to be back in Tokyo. もうこのように10回ほどはこのような話をしてきたかと思いますが、事務局長を UNAIDS でしていた時にはたびたび日本に参りまして、また来ることができて嬉しく思っています。I will talk about three things, three themes. One is where we are with the Ebola epidemic in West Africa. Two, about the major progress that G-HIT has made. And three, about the great opportunity for the next 18 months for Japan's leadership in global health. 3点の話をいたします。第一に西アフリカにおけるエボラの現状がどのようなことになっているのか。第二にかなり進展してきました G-HIT と略しておりますグローバルヘルス技術振興基金の活動について。第3、これから日本がグローバルヘルスの分野で特に1年半ほどの間にリーダーシップを発揮していただく重要な機会だという話です。Since we met here last time, the Ebola crisis has seen major progress in the sense that one country, Liberia, has been Ebola-free for now well over 2 months. And then the number of cases in the two other countries, Sierra Leone and Guinea in West Africa, have gone down in a very significant way. So that's the good news.
前回話をして以来のエボラの危機の状況について大きな前進、改善があったと考えております。まずリベリアについては2ヶ月をはるかに超えた形で新規発症がないという状況になっておりますし、あと2つシエラレオネとギニアについても大幅に減少しています。And this progress is due to major effort by the local communities, but also by the international community.including by Japan. このような前進、改善が可能であったのは地元共同体の努力もありますが、日本を含めた国際社会の多大なる努力もありました。Japan has been one of the biggest contributors to the fight against Ebola. Actually, after the United States and the United Kingdom, has been the third most important financial contributor.金銭的な支援という意味では日本は世界の中でも最大規模の貢献をしてくださっている。アメリカ、イギリスについてエボラ対策として日本は第3位の資金援助をいただいています。But it has done much more than only giving money. It has sent people on the ground. It also the only drug, the only treatment that has been tested.For Ebola is a product by Fujifilm, Avigan, and that has been tested in Guinea, and also new diagnostic tests, rapid diagnostic test developed by Nagasaki University has been deployed now in West Africa.しかし日本の貢献は金銭的なことだけではありません。専門家を現場に派遣してくださっていますし、また今現在唯一利用可能な医薬品について実際に臨床試験も行っているものについては富士フィルムのアビガンしかないという意味で、これも日本の貢献です。ギニアで試験を行うことができていまして、さらに迅速診断キットについて長崎大学が開発したものについても今展開利用されています。So this diagnostic test was developed both by Nagasaki University and Toshiba Corporation, I should say. But so it's a combination of money, of people, and of Japanese know-how and technology, including, for example, to detect a fever in patients. So rather than to take a temperature for every individual,there are cameras that detect people with fever when they go in airports, like you have here at Narita, for example, but was not present in Africa.診断薬について長崎大学と言いましたが、東芝もきちんと名前を挙げなければなりません。つまり資金的にも人材という意味でも、また日本独特のノウハウあるいは技術という意味でもさまざまな組み合わせの貢献を日本は行っています。また体温測定について一人一人について体温をいちいち測定をしなくても、成田空港等でありますようにカメラが立っていて、そこを通過して熱が高い人について検知することができると。それは日本の空港にはあるけれどもアフリカにはなかったものです。It's maybe a detail, but before, when you have to take a temperature by every individual, when a plane comes out, it can take nearly 1 hour. And when you have a kind of a machine, a camera coming from Japan, then it's a matter of a few minutes.妙に細かい話にはなりますが、一人一人空港で到着して飛行機が降りてきた人の体温を測っていると、それだけで1時間ぐらいかかりますが、今写真をお見せしたように日本初の機械と技術で通った人の温度をチェックすることができると非常に助かります。So that's all, I think, very positive news. It's a sign that when there is a strong cooperation and international solidarity, that one can really contain an epidemic. However,The less good news is that Ebola is not over. It's not over in Sierra Leone, it's not over in Guinea, and therefore it's not over in general. 以上がグッドニュースなんです。つまり多大なる協力をみんなで行い、国際的に一致団結して対応すれば大規模感染も封じ込めることはできると。そこまで良かったんですが、そこまで良くないニュースもありまして、結局のところエボラは終わったわけではないと。シエラレオネとギニアで終わってないということは結局世界で終わったとは言えません。Because in both Guinea and Sierra Leone, one week there are only 5 to 10 cases. The next week there are 35 cases. So it is really, as we would say, a long tail
bumpy road, and it means that we need to increase efforts in terms of community mobilization, education, and contact tracing. 例えばギニアとシエラレオネについては減ってはいるんですが、例えばある州において新規発症もしくは診断が5から10人で少なめだと思ったとしても、その翌週にはまた35人という事態がありますので、ロングテールというか少しずつ減ってはいても長く続いてしまう、もしくは道路はまだボコボコで滑らかにはいかないと言いましょうか。だからこそもっと努力が必要で、共同体の体制も広める必要があり、教育啓蒙も必要であり、対応がまだ必要だということです。This is not a matter of high technology, but a matter of community mobilization, education, and the reality is that Ebola will not be over until the last patient with Ebola is either dead or has recovered without having infected anybody else. So that is now our challenge, and that could take several months to come. あとは感染者のトレーシングをしていくなど継続しなければいけないんですが、問題はハイテクのような事態ではありません。あくまでも共同体がどう対応するか、一般住民をどう啓蒙啓発をするかであって、エボラが終わりましたと言えるまでには、最後の一人の感染者、患者さんがお亡くなりになるか、もしくは他の誰にも感染をしないまま回復を果たすかどうか、その事態にならないと終わったとは言えませんので、まだまだこれから数ヶ月は完全に終わったとは言えません。So there's really no time to lose, as my book says. もうその通り時間ないんです。To make every effort possible to stop the epidemic, because the longer we wait, the greater the risk, not only for West Africa but for the rest of the world also. もうタイトルの通りでして、一刻も猶予がならないと、ありとあらゆる努力を動員して大規模感染を止めなければいけない。少しでも時間を先延ばしにしてしまいますと、西アフリカにとってのリスクだけではなく、全世界すべての人にとってのリスクが大きくなるだけです。Let me now turn to GHIT, the Global Health Innovative Technology Fund, of which I'm a director. 私が理事をしております GHIT グローバルヘルス技術振興基金の話に移ります。Tomorrow we have a meeting of our council and our board and to review progress. And GHIT has invested $43 million US dollars in 39 research programs. 明日はボードとカウンシラーのミーティングがありまして、これまでの自分たちの活動の効果等について進捗をチェックいたします。これまで39の研究プログラムに対して4300万米ドルを投資してきました。And GHIT concentrates on diseases that are neglected by the traditional research establishment and pharmaceutical industry. 伝統的な研究機関もしくは通常の製薬業界で顧みられなかった疾病に GHIT はフォーカスを当てています。So-called neglected tropical diseases, such as malaria, but also we have dengue, we have various helminthic diseases and so on. いわゆる顧みられていない熱帯病ということであって、マラリアとかさまざまな前虫や線虫に関するものとか、デング熱であるとか。And there are several unique aspects of GHIT. First, it is a true partnership between now 6 pharmaceutical companies, Japanese pharmaceutical companies, the government, the Gates Foundation,another private entity, but philanthropy, and the Wellcome Trust. The Wellcome Trust, a UK-based, also a philanthropic foundation. GHIT の独特のところは、本当にありとあらゆる分野の組織が真のパートナーシップを組んでいるところでして、例えば日本の製薬会社を含む6の民間の製薬会社が参加をし、政府あるいはゲイツ財団、その他の民間の非政府団体、慈善団体などもあり、またイギリスでもよく知られた慈善団体であるウェルカム財団も参加しています。Because of the nature of this partnership,you should not only look at the $43 million that GHIT directly invested, but it has also leveraged additional money, and with $29 million in co-investments.
So for every dollar that GHIT has invested, it has raised at the moment about 70 cents additional, which is what we always hope will happen, but it rarely is the case. 先ほどリサーチプロジェクトに4300万ドルを充当してきたと言いましたが、我々はいわばそれを倍数効果で高めるようなレバレッジがありまして、例えば共同投資ということで2900万ドルも動員することができていますので、大体 1.7 倍にすることができている。我々が1ドルかけるとパートナーが70セントは同じだけ出してくださっていると。So that's the first bridge between industry and philanthropy and academia and so on. The second bridge is the bridge between Japan and the world that GHIT is giving, because nearly every project involves, by definition, a Japanese company or university and some other entity somewhere in the world. Can be in Africa, can be in Europe, can be in Asia. GHIT はいわばいろいろなパーティーの橋掛け、綱渡しをすることができていまして、今前半で紹介したのがいわば産学官の事例です。2つ目が日本と世界を結びつけるブリッジにもなっているということで、ほぼすべてのプロジェクトについては当然ですが、日本のどこかの団体が参加をする、日本の企業、大学、その他の組織で、あとはもちろんアフリカでもヨーロッパ、アジア、どこの場所でも参加ができる組織は参加が可能です。The third bridge is that between one of the big strengths of Japanese science is the discovery, when you have a new compound. But the bridge has to be made with development of a product and bring the product to people. And that is also one of the strengths of GHIT. もう一つのブリッジとしての GHIT の強みです。日本では創薬、新規化合物発見し、それを研究開発をして、製品が出来上がったとしても、それを必要としている現場に持ってこなければいけない。この点でも日本の強みが発揮できています。So in 2 years' time, since the beginning of GHIT, which is nothing, 2 years, already 6 products are in clinical trials, which I think is something for the Guinness Book of Records. So fast. ギネス級の臨床試験の速さだと言っていいと思いますが、GHIT を活動を始めてからたった2年、本当にこれだけ短い間で、6の化合物について試験を行っているということは、本当にギネス級のスピードです。And lastly, I would say, from my perspective, GHIT is very efficient. Efficient in the sense that the money goes out fast. You heard that there are already products in clinical trials, which normally takes 4 or 5 years. But also, I would say that it has very low administrative cost. So it is becoming a model for funding global health research and development. 私の経験から見ましても、効率が非常に高い組織だと考えております。何よりも金を調達した場合にはすぐにそれを拠出することができていますし、通常であれば臨床試験までに 4,5 年かかっても珍しくないところが、先ほど申し上げたスピードで進めることができていると。また事務管理費についても非常に小さく抑えておりますので、グローバルヘルスの分野での研究開発、特にファンディングに対してはいわばモデルのような存在になりつつあります。So GHIT provides a model and a platform for capitalizing on Japanese know-how in infectious diseases, which will be necessary for a long time to come. Just look at what is going on at the moment in Korea and in China with the emergence of so-called MERS. Coronavirus is a new epidemic that comes from the Middle East, and now, after having been confined for years, in the Middle East and a few cases in Europe, it is now also in Asia. So there will always be a need for this kind of research and development. GHIT はそのような意味でモデルとなり、これが土台プラットフォームとなって、日本がせっかく持っている強み、ノウハウを感染症の分野で活用することができる土台となっておりますが、このような日本の知見を展開して必要とするというな期間はこれからも長く続いてしまいます。今現在でも中国、韓国で MERS と略されて呼んでいるコロナウイルスの新型の感染症について、これまでせっかく長い間中東だけに抑えることができていて、ほんのパラパラとヨーロッパであっただけのものがアジアに来てしまったということなので、このような感染症の研究開発については常にいつも行っていなければいけないということです。And I'm joined here by the Chief Executive of GHIT, Dr. B.T. Slingsby.
so who is, of course, based in Tokyo. If for any questions further when I'm not here, he is, of course, the man who is running the show. 一番肝心なスリングスビーが最前列に来ております。東京におりますので、何か質問があったり、私がいないときでも何でも連絡をしてください。My third theme is the fact that over the next 18 months, there will be an enormous opportunity for Japan to shine as a world leader in health and medical innovation. 向こう1年半が日本にとって特別大事な期間だと思っております。日本が輝くことができる機会であって、グローバルヘルス、医学のような問題で日本がリーダーシップ発揮することができる機会です。Let me mention three issues. One, Japan will be the president of the G7 next year. 3点言います。来年は G7 の議長国は日本です。And at the G7 summit hosted by Germany next week, global health figures prominently on the agenda, the Ebola crisis, of course, but also neglected tropical diseases and antimicrobial resistance. G7 について今年はドイツが議長国でして、来週首脳会合があります。そこでもアジェンダの中でグローバルヘルスは非常に重要視されておりまして、エボラから顧みられない熱帯病、また抗菌剤、抵抗性を持ってしまった薬物等も含まれて話し合われることになっています。And when I was here last time in April, I had the opportunity to discuss these issues with the Prime Minister Shinzo Abe. 4月に来た時にもこういう内容について安倍総理と話す機会がありました。Secondly, TICAD, the Tokyo International Conference on African Development, will be held next year for the first time in Africa. これまで何回かありました TICAD については来年、今回は初めて日本ではなくアフリカで開催します。It brings together Japan and all African countries. And there at the summit also, obviously, this is an opportunity to discuss and to decide on action in terms of global health, both in terms of global health innovation, like GHIT is doing, but also control of diseases like on Ebola and AIDS and malaria. 日本とアフリカのすべての国々が一堂に会する機会が TICAD でして、首脳会議におきましてはこのようなグローバルヘルスの問題も話し合うことになります。協議をした上でどのようなアクションを取る必要があるのか意思決定も行われるでしょうし、我々 GHIT がイノベーションを推進しているのと同じようにエボラ、エイズ、マラリアの分野でもどのように制御をしていくか、そういう話し合いがアフリカと日本のトップの間で行われます。And finally, the government of Japan will host a meeting to prepare for the so-called replenishment of the global fund to fight AIDS, tuberculosis and malaria. This global fund was conceived at a G7 summit in Kyushu, Okinawa in 2000. And so Japan is the parent, father and mother of this global fund. And now the global fund every 3 years has to raise the money, and Japan will host that, and that will happen in December. 日本政府におきましては、エイズ結核マラリアで世界基金の増資準備会合について12月にホストしていただくことになっています。もともとこの発想についても2000年の日本が議長国であった九州沖縄サミットの時から始まったものですので、日本は世界基金のお父さんでありお母さんでありという親でいらっしゃるんですが、3年ごとに増資を行いまして、今年12月には準備会合が日本で行われます。And the Global Fund is extremely important for the lives of many people in the world because it's the number one funder for AIDS treatment in developing countries. And to remind you that even if we have had major achievements in the fight against AIDS, there are still 1.5 million people who died from AIDS and 2.1 million people who became newly infected. So AIDS is not over, and we need to continue to make sure that we continue on the good path towards the end of AIDS as a public health threat.
世界基金は世界の多くの人たちの命にとってとても重要な存在となっています。なぜかと言いますと、途上国でのエイズ治療という意味で世界基金が一番大きくお金を出しているからです。エイズ対策という意味でも以前に比べれば大きな前進改善があったとはいえ、それでもまだまだ終わったとは言えません。まだ死亡者については150万人、もしくは新規に診断をされる新規発症者が210万人という人数がいますので、全く終わっておりません。公衆衛生、公共の脅威ともいえるものについて取り組みを続けるこのルート、道は続けなければなりません。The final point is that also for GHIT, it will be the year of replenishment, so that it can continue its wonderful mission and have even more impact on the lives of millions of people. GHIT についても今年も増資資金を調達しなければなりません。それによって非常に偉大で崇高なミッションを継続していく必要がありますが、これによって非常に多くの世界の人たちの命に影響を及ぼすことができていて、そのいい影響をもっと大きくしなければなりません。So thank you very much for listening to me. 冒頭は以上です。はい、ありがとうございました。それでは質問に入りたいんですが、ちょっと申し遅れました。私は司会の産経新聞の特別記者で宮田一雄と言います。実はですね、この本の翻訳チームの一人に加わってるんで、なんとなく利害対立があるかなという感じもするんですが、今日は日本記者クラブの企画委員として司会を引き受けしました。で質問をお受けしたいと思いますので、ご質問ある方は挙手をしていただいて、所属と名前を言っていただいて、お聞きしていただくようにお願いします。Before inviting the questions, I forgot to introduce myself. My name is Miyata of Sankei Shimbun newspaper. I admit that I'm one of the team of the written translators of this book, so I was concerned about a possible conflict of interest. But let me say that I am here chairing this press meeting as the member of the planning committee of the Japan Press Club. If you have any questions, please raise your hand and please tell us who you are before you ask a question. はい、どうぞ。日本経済新聞の安藤と申します。2つありまして、1つはエボラ出血熱の今の話の中で、あと数ヶ月、セブラルマンスって言ったと思うんですけども、数ヶ月ぐらいで終わるだろうとおっしゃったと思うんですが、これはかなりそんなに早いのかという気がしたんですが、楽観的な見通しを薬もあるということでされてるんでしょうか。ちょっとこの見通しの根拠について教えていただきたいというのが1つと、もう一つはエボラとエイズとは違うんですが、今MERS の MERS が、韓国にも広がってきてて、突然感染の疑いがある人が1000人を超えているという状況なんですが、これは、韓国で初期対応に誤りがあった結果、こんなに急激に増えているというふうにお考えでしょうか。韓国、日本にも近いんですけども、これが入ってくるのを食い止める、あるいは今の広がりを抑えるにはどうしたらいいと考えられますか。My name is Ando of Nihon Keizai Shimbun, Nikkei Shimbun newspaper. Two questions. The first question is related to Ebola. I think you used the phrase several months. You sounded as if there could be an end to this Ebola epidemic within several months. I was wondering if that was a bit optimistic, or are you genuinely optimistic because now treatment drugs are available? Can you elaborate on the reasons why you used the phrase the several months, and maybe there will be a conclusion to the Ebola epidemic? And the second question is not Ebola, not HIV virus, but the Middle East corona MERS that has erupted in South Korea. All of a sudden, out of the blue, the news says that there is more than 1,000 also persons who are suspected of being MERS positive. Would you say that there was some problem with the initial response and reaction by the South Korean authorities? And my next question is, since Japan is geographically close, how could we prevent it from coming into Japan, or how could we all do something to contain further spread? Thank you. Thank you very much for two very relevant questions. One,
I think that all predictions about the future of Ebola have been quite, I'm not saying wrong, but very difficult to make. So what I would say in the best case scenario, most optimistic one, it will be several months, where Sierra Leone and Guinea are now where Liberia was at the beginning of the year. So that's why I said, okay, in Liberia it took them 3 months, and it may be running the same path, but we don't know. It could also be the end of this year. So I'm grateful that you say that we don't really know. But what is worrisome to me is that in Guinea there is now one district, one region that is affected by Ebola that was never affected before, near the border with Guinea-Bissau. So it's because people are mobile. So it will be difficult. But let's say it's not something that will be over very soon, and will take time. Thank you. But not because of treatment or so. It's a community response that's key. Sorry. 大事な質問を2つしていただいてありがとうございました。エボラの将来についての予想について、これまでどなたが行っても間違ってたとまでは言いませんが、難しい予想であるということは言えると思います。ベストシナリオ、一番楽観的に考えたとして、やはりセベラルマンス、数ヶ月だと思います。リベリアについて今年の最初には何とか制御できるのではないかという見通しがあって、それから2、3ヶ月でこういう展開になったので、シエラレオネとギニアでもうまくいけば同じようなことになるかという期待もありますが、もしかしたら今年いっぱいかかるかもしれません。なのでご質問の方がおっしゃったように本当はわからないのではないかということが正しいと思います。今懸念していますのはギニアのある特定の地域がありまして、そこでは以前は全く感染がなかったところで新たに感染者が現れているというところを私は懸念しておりまして、ギニアビサウとの国境で近いところで人の出入りというのはもう止めることができないので、制御は非常に難しいと思っておりますので、すぐに終わるとは言えません。単に治療があるからと言っているわけではありません。やはり共同体がどう対応するかしないかが鍵です。Another unknown in terms of Ebola is that it's now clear that some people can excrete the virus for longer, particularly in their seminal fluid, so that men can transmit it when they're cured or no longer symptomatic. And so we don't know what a role that will play. So many unanswered questions, and I hope next time I come to Japan it will be over, but that will be in December. So エボラについてはまだ分かっていないと分かっていることがたくさんあります。特に男性でもう無症状になったと、一見治りましたにもかかわらず非常に長期にわたって精液の中でウイルスの排出が続くケースがあります。その場合には他者に感染させる可能性があると、この影響がどのように展開していくかがまだ見えていませんという意味で分かっていない側面がまだある。私が次回来るまでにコントロールができているか終わっているかどうか、私が次回来る予定なのは12月なんですが、どうなるかというところです。Now, going to the MERS coronavirus, I think that in a sense is more risky than Ebola for a spread. And the reason is that it is highest risk for airborne transmission, respiratory transmission in the hospital setting. まずコロナについてはある意味では広がりを止めるという意味でエボラよりもリスクは大きいかもしれません。なぜかと言いますと、院内感染、病院という環境の中で呼吸によって空気感染をするという意味ではリスクがエボラよりも大きいと言える。And it reminds me very much about what happened with SARS more than 10 years ago, where it started in East China and in Hong Kong, and then someone traveled to Toronto in Canada, and there the person infected several other ones, again in the hospital setting. Similar story happened now here, but coming from the Middle East, going to Korea.
これを聞いて思い出したのが10年以上前の SARS でした。あれも中国の東部、香港で始まって、それがトロントに行って、トロントでまたやはり院内感染という形で複数の人に広がったと、それと全く同じようなパターンですが、今回は中東から韓国ではあるけれど。And so the problem was that I think in the first place that nobody expected to have someone with MERS coronavirus coming up in Korea. So that probably delayed the recognition because you can only find what you're looking for. So that's the first thing. It's the unknown. まず最初の問題としては、MERSを背負った人が韓国に来るということを誰も予想も想定もしていなかったということだと思います。それによって検知、認知が遅れてしまったと、結局こういうことがあり得るのではないかと意識して探さなければ見つからないからです。So it should be a warning for every hospital also in Japan to know when somebody, particularly with a travel history, comes with respiratory symptoms, it could be something like MERS coronavirus or SARS or influenza. You don't know. 日本の病院を含めてどこの病院にとってもこれはウォーニング、警告という意味で教訓として学ぶべきです。特に個人の渡航歴、どこの国に行ってきたのかが非常に重要でして、しかも呼吸に関連するような症状がある場合には、もしかしたらインフルエンザかもしれないし、MERSか SARS か知りませんが、特に注意が必要だということです。The most important question that the doctor should ask patients is, where have you been the last 3 months? Have you traveled abroad? Japanese travel all over the world. So that is very, very important because that should give an indication of whether there is any risk for this kind of infection. 最も重要なのは、医師が患者に対する問診で、過去3ヶ月間どこに行きましたかと尋ねることです。海外に行っていないかどうかで、特に日本中はもう世界中を旅行しますので、どこかよその国に行っていないかどうか、これで今のような感染に関するようなリスクがあるかないかをまず考えます。And the second important thing is that these viruses, they are the most dangerous within the hospital setting, within intensive care units where nurses, doctors can be infected, other patients. So strict infection control is very, very important. 2つ目、このようなウイルスが一番危険性を持つのは病院の中、特に ICU の中のような環境が一番危ない。その中で医師や看護師、もしくはこの問題は韓国でも起こっていて、以前にサウジでも起こりました。And thirdly, it is to do contact tracing, to find all the contacts and to isolate people for a certain period. And what happened in Korea is that, of course, that one man traveled to China and then infected there. And that's in our globalized time, how infectious diseases move from one place to another. 3つ目ですが、コンタクトトレース、接触があった人をすべてトレースをするということで、一定期間それぞれ隔離をしなければなりません。これはまた韓国で起こってしまったのが、男性が1人中国に行き、そこでさらに感染が広まったということですので、このようなグローバル化した時代であるからこそ、さらにこの点留意して動きを追跡していかなければなりません。In the days of Dr. Noguchi Deo, all this travel was by boat. And, Yokohama was a station, quarantine station. There's still a museum that I visited. And when there was plague in China, you got the news and you could wait for the boat and isolate everybody. Today, in one day, you're from, the Middle East and you arrive in Korea, overnight flight and so on. So that's why we have to be prepared in a globalized time for these epidemics, and that no epidemic today is local. It always has the potential to be global. Even if Japan itself, they're not that, and infectious diseases are not a big issue, but it is at risk.
野口英世の時代には船でしか移動ができなかったかもしれませんが、その時には横浜で検疫所があって、そこの記念館には私も訪問いたしましたが、例えば中国でペストが勃発したというような時には、それに応じて船については待機をさせて、一定程度関係者については隔離をするということが可能な時代もありましたが、今はそうではなく、ここまでグローバル化した時代においては、一夜にして中東から韓国まで飛行機でひと飛びで来てしまうことができるということで、もはやどのような感染症もローカル、局所的、限局的であることはありえないと、グローバルになる可能性がどの病気でもあるということを意識しておいて、体制を整えておかなければなりません。いくら日本は離れていて、今、感染症が大きい問題ではないと言ったとしても、日本もアットリスクです。And just as with Ebola, what's important is that when you have one case, you really put in place every single measure possible, and you act very early. And indeed, in Korea, there was a delayed reaction, but again, because there was an unknown. But now that is known, I think it's really important to take no risk. And for example, to isolate, put in quarantine everybody who has been in contact. And because otherwise it could get out of hand in China as well. エボラの教訓ですが、たった一人、たった一件だけでも症例の確認があった場合には、とにかく取れる対策はすべて動員して可能な限り早く行うということだと思います。そういう観点からは、韓国では分かっていなかった、想定をしていなかったということで遅れはあったかもしれませんが、今や分かったのであるからこそ、もう全く何もしないという余地はない、時間を遅らせるという猶予はありません。すべてコンタクトがあった人物については、トレーシングをして隔離をしていかなければいけないし、韓国だけではなく中国でもそうです。Thank you. 以上です。よろしいですか。他にご質問、はい、じゃあ。私国際開発ジャーナルというところに勤めています竹内と申しますが、No Time to Lose という本を書かれている博士に対しては少し長期的な未来の話なので、的確な質問かどうかわからないんですが、グローバルウォーミング、あるいはクライメットチェンジですね、気候変動、温暖化、これらのですね、感染症に対する長期的な影響などについて博士が心配されていること、あるいは予測されていることなどあれば教えてください。My name is Takeuchi from a journal titled International Development Journal. My question is about the long-term future, and I am not sure if I'm supposed to ask this kind of question to the author of No Time to Lose, because it's such a long-time issue. But this is related to global warming or climate change. Professor Piot, do you have any expectations, forecast, or particular concern about the longer-term impact of this Earth getting warmer and impact onto infectious diseases? Thank you. Now, global warming and climate change is, of course, one of the biggest challenges of our time. And it's an example where we have to act now in order to preserve the future of our children, grandchildren, grand-grandchildren. 地球の温暖化、気候変動は今の時代の最大の課題です。今、行動を起こさないと、子供、孫、ひ孫、その将来のための世代にこの環境を残すことができません。And the Kyoto Protocol is very clear that if we don't act now, what the consequences will be. The problem is that we have to pay now, and the benefits will only be visible maybe for future generations. That's very difficult for many people and governments. 京都議定書を見ればどういうところが難しいか分かると思います。今すぐ私たちの世代が行動を起こさなければいけない。京都議定書を見たところ、あの時行動を起こさなかったから今どうなってしまったかということを我々見ているんですが、しかし今我々が頑張ったところでそのメリットについては今感じられない。将来世代にしかそのメリットを残すことができないという意味で、今の時代に行動を起こすことも難しい。それは国民にとっても政府にとっても今難しい。At the school I'm the president of, the London School of Hygiene and Tropical Medicine, we have a group working on climate change and health.
impact. And there are several ways where that can be impact. One, we see more extreme weather events, and particularly heat waves, which are already, killing a lot of people, particularly older people, but also workers who are exposed and work very hard in construction and so on. So the first result is, the first impact is extreme weather events, heat waves, but then also natural disasters. 私が学長しておりますロンドン大学衛生熱帯医学大学院においては、気候変動とヘルスという研究をしているチームがまさに存在していまして、気候が健康にどういう影響を及ぼすかを追跡しておりますが、一番最初に見えているインパクトが異常気象です。で、その中でも特に熱波、異常に暑いということで、高齢者がたくさん命を落としているし、また建設現場で非常に過酷な労働をしているような人たちが命を落としています。The second impact that we identified is on actually indirect, and it's through impact on agriculture, particularly in Africa, because of desertification, poor food crops, and leading to food insecurity. So could have a big impact on nutrition, on the nutritional status. That's the second one. 2つ目の影響は間接的なんですが、気候によって農業に影響が出て、しかも特にアフリカの農業に影響ができる、また影響が出る、さらに砂漠化が広がってしまって、そこで不作になったり、穀物の品質が下がってしまうということは、食料の安全保障が欠けるということで、栄養状態などにも影響が出ます。And the third one is on vectors, insects that can transmit infections, because these certain mosquitoes, for example, they need a minimum temperature to reproduce themselves and for viruses or parasites to reproduce. And what we will see with the increasing average temperature, that diseases which are considered to be tropical diseases may now appear also elsewhere. I think dengue will be one example. We had already in Europe also chikungunya, another infection, virus infection that is transmitted by mosquitoes. So that is a third type of consequence for health. 3つ目が昆虫です。感染症を媒介するような蚊のような虫であって、それらも例えば繁殖をするために一定程度の温度がないと生殖をすることができない。ウイルス寄生虫にも当てはまります。それが地球の環境で気温が高くなりますと、以前は熱帯で起こる病気だと思われていたところがそうではないところでも発生、広がる可能性が出てきて、デング熱がその一例です。ヨーロッパでもあります。あとはチクングニア症とか他にも蚊を媒介するウイルスに関する感染症で、これもやはり温暖化の影響です。But our colleagues at our school also demonstrate that by healthier living we can contribute to slow down climate change. 一方で同じロンドン大学の同僚の研究によりますと、我々の健康をもっと健康的にすることによって気候変動を遅らせることも可能であると。For example, by using more public transport, not using a car, more cycling, which will be good for exercise, we will contribute less to pollution and CO emissions. 例えばマイカーを使うのではなくて公共交通機関を使うとか、もしくは自転車を使えば自分たちの健康にもいいと、汚染を減らすことができて二酸化炭素も抑えることができると。By eating less junk food and meat and so on, we are also we are reducing the pollution made by by the food production and animal production. ジャンクフードを食べる量を減らすとか、肉を食べるのを減らすとか、それによって生産あるいは畜産に伴う汚染も抑えることができると。And because all of that also, if we apply that, there will be less cardiovascular disease, less stroke, less diabetes. So healthier living will be good to fight against climate change. Thank you. それ以外にも循環器病、心臓血管病とか脳卒中、糖尿病全部減らすことができるということは、私たちがより健康に気をつければ気候にもいいと。
はい。他にご質問は、はい、どうぞ。個人会員の前野と申します。今回の西アフリカのエボラ出血熱において、その WHO が初期の認識とその対応が遅れたのではないかという印象があるんですけれども、その背景に WHO 内でのその感染症に対しての資金といいますか、資金およびその感染症の専門家が国際的に減っているというような指摘を聞いたことがあるんですが、それはいかがお考えかお願いいたします。My name is Maino. I am a freelance member of the press club related to Ebola that occurred in West Africa. There are observations that the initial awareness and the initial response by WHO was rather slow. And I have heard about some information that part of the reason could be internal situation of WHO, that there is declining fund or declining number of experts in the area of infection. If you have any observations or knowledge, please. I agree that WHO initially was very slow to react to the Ebola crisis in West Africa. First of all, the regional office of WHO in Africa and also WHO headquarters. This has been recognized by Dr. Margaret Chan, the Director General of WHO, 2 weeks ago in the World Health Assembly. And WHO has been criticized, I think rightly so. Afterwards, it has really, done a better job. 確かに当初の WHO の反応は遅かったというのは私も同感です。この遅かったという点については WHO のアフリカ地域事務所でもジュネーブの本部においても今や認識されておりまして、マーガレット・チャン事務局長自身も認めていて、特に2週間前の世界保健総会でもそれを認識して認めていまして、当然ながら批判はされていると思います。しかしそれ以降はより良い対応をしていると思います。Problems were first of all, that there were serious budget cuts that affected the capacity of WHO to respond. So the unit or the department that is dealing with emergency lost most of its funding before Ebola. It's like that when you have a fire brigade, you say in between two fires we don't need it. Of course, you need to maintain the fire brigade also when they have nothing to do. 問題はまず予算の削減があったということで、WHO の対応能力が影響を受けてしまいました。エボラが発生する前の段階で、緊急事態に対応する WHO の内部において、ほとんどファンドが失われてしまっていたという事態があった。消防を考えていただければわかるんですが、ある火事が1回あって、その次の火事があるかもしれない。その2つの火事の間で、火事がないときにはお金がいらないとか、消防車がいらないということではないということです。There are also issues about division of labor between the headquarters and the regional offices and issues around management and leadership. さらには本部と地域事務所での分業とか役割分担とか管理、リーダーシップにも問題がありました。The World Health Assembly last week decided for a program of reform of WHO. So that when there is a next epidemic, it will be in a better position to respond. That will require not only strong leadership within WHO, but also support from the member states. So this will be a real test for WHO for the future, whether it can reform itself and become more efficient. Thank you. 先週の世界保健総会において WHO 自身が自らを改革するためのプログラムを決定しています。ということで万が一次にこういうことが発生した場合には医療でよく対応ができるようにしたいということです。またさらに強いリーダーシップが WHO でも必要とされているし WHO がリーダーシップを発揮するためには加盟国のサポートも必要です。将来 WHO が本当に自らを改革することができてより実効性を高めることができるかどうかこれからにかかっていると思います。だいぶ時間もなくなってきましたが、
あと一つぐらいご質問を受けられると思います。We have little time left, so if there is a question, it will be the last one. 内容でしたら、ちょっと私、一つお聞きしたいことがあるんで。But if I may, I would like to ask one question. 2020年に東京でオリンピックが開かれるんですけども、いわゆるHIV エイズ対策で選手村にコンドームを配ってとか、毎回話題になってるんですが、特にグローバルな感染症の時代の中でですね、オリンピックに向けてどういう準備をしたらいいのかと、このあたりは北京五輪ではピオットさんは UNAIDS の事務局長だったし、2012年ロンドン五輪があった時はもうロンドンにおられたんで、その辺の経験からもし何かアドバイスがあればお願いしたいと思います。My question is related to the 2020 Olympics that will be hosted in Japan, Tokyo. Every time there is an Olympic Games, there is always some discussion about the distribution of condoms in the athletics and the Olympic villages related to HIV and AIDS. Now, this is a global era with all these epidemics, challenges around us. So my question is, if you have any advices about how we could prepare here in Japan, because at the 2008 Beijing Olympics, you were the executive director of UNAIDS. At the London Olympics in 2012, you were in London. If you have any experiences or advices, please. Yes, thank you, Yata-san. I think the realities are, one, that HIV, AIDS is still active. Two, athletes in general are young men and young women. They live in these villages. They're under high pressure and have a lot of energy, and therefore the International Olympic Committee, I think starting in Athens, made available condoms to in the athlete villages, and I think it is good public health practice that the same will happen here in Tokyo. We have to be realistic about these things, and so for me, it's the right thing to do. 現実問題として HIV の問題についてはまだ非常に重要な問題ではあるということ、選手村の選手といえば男性と女性も非常に若い選手村みたいなところにいて、非常にプレッシャーを感じていて、だけどもエネルギーも余っているような人たちであるということで、確か私の記憶が正しければアテネオリンピックからだったと思いますが、 IOC が選手村でコンドームの用意をするようになった。公衆衛生という観点から私はいい対策だと思っているし、東京でも同じ体制になると思います。やはり現実的に考えなければいけないということで、選手村でのコンドームを整備するということは正しいと私は思います。以上です。じゃあちょっと10分ぐらい時間も過ぎましたんで、記者会見はこれで終わりにしたいと思います。ピオットさん、どうもありがとうございます。Thank you very much, Professor Piot. We have to end the program. どうもありがとうございました。